kugani nimbwate lakini ekura na bananchi babwate no borai nyasaye ukuru bono nyasaye agwanjirana abananchi barute ekura yabo manye ko ba represent but think igeko yarantete ko represent abasabatu babusi unlike chikabira chinde ntu abagusi none gintu gikuru ku inheritance ntobwati kurunka maito musacha kagosoka nabwata kalimukali kaya bwate title deed aguchakira ogenda umuguri title deed dio saba none runi ukorire biasara and actually other tribes na barabunko go bari none buri but busi ntobwati okay ebabuna the only thing umusabati umugusi yategemete no konyora chibese chiga chigokonya from the affirmative side bachakire biasara gusaba gende biombimi and abasabatu baito abagusina bangaine from the marketplaces and wherever they are baigorete biombe biasana asaba go save asaba koina na bagenda basaba and no ne chaila okunjiroro chikoina na chibesa but the interest rates are very high kekora na arolire I am ninde save biombe bingi sana ese maigaira ya basabatu because gutaka ku understanding ento buna kire guikosoime egerumanya na kige Quran and kiangigirina need enene kwanza umusabati umugusi no mokongo no konyora support echebese chibyombe ebyombe biga babwate bibe empowered musabati abe empowered anyore chibese chiae achakire biasara gekera basabati abagusi of course tari bonse baragende kuoni chinyanya bagende kuoni amatoke bagende chichiro but abantu bandi mbari bago tuga chingoko even in agriculture sector biasara nebingi abasabati betu barasoye so nambe ne igento kirindo chigetara kolekana buya unanche bugari ekiyoga nitigo cha guchinja ekirenga nitigo cha guchinja no go streamline a process yo kwena na chibese cyabangina kwa manyana whatever amount that is there ya ikire asa abantu bonsi pi ba Kisii County na botanyare ko bayikira bonsi rimo but go kuna kunore different sectors waikirania oikiranie erinde tunyare kwemukirira umusubati wetu